saat ini mopo thayo tini phaye je lukurok bai malainani eba coba mulinani mong khatui baglai kami mo tulasi ko amche no tulayo ani kami ba bisa lai ya engko oro tini khoro busung nukhungni lukurok no nini bakhakte coba muli jangnai ang asuk sisuk ya khoro busuk ongko 60 families coba thani o family ta khoro chidok nukhung coba thani o oro sabu sabuni yakbai ba phani sak ba coba mu gana uitong o jaga o coba nai rok gobang mono tongo abani kissing rok mamang no kono political ya baksa engineering khai tongo sakri baksa ba doctors tongo borne coba no ko dia farisa supran khai ga gor coba munggo tam tongnai sar dal tongo kisa mairum tongo berma tongo thok tongo te soybean tongo to hati barsa sadrop ta nukhung ni tai mo hai je hu khaba khlai tongnai je pahar bisingo tongnai hasungni borok kri nukhni lukorok no tai bo thai rogo mai keri janu sar mo wan sujar bebak jaga no rinani kiaba mia usang samani haita kha tongno yak chugya apni bagi ang wansuka kai ban kamio thangi bagina ni nei abong ka polo ka hini tongo petra hini tongo uzan mojen tolir bagi paika oro bakha eta kai mainok ni tongo adaron bagrana hini tongo tum kai to suba khangke ba sing oro simia te gum dawa polo iman ble mane o je khoi district badebo mojo district o thangnai hangi manu kai to suba khangke ta to ang musuma bai tong ya belakan pada ingke ada yang bumung kia haklai ayang yang kisah nah deh nasi di pun kumpo member नमस्ते इधर आप yang nah deh yang ना है yang mormozoy milonzoy sinha लाइन तो sagari tini oro norok no salsa salani bagi chadro ri mane je di om thai ja hatai da phani samung tang phanai bahai ma tong khana rok khaksama ma tong khana sira sinna ge je di om thai no bo mukhe khana ka tini supuila no gona khaksama mangkha bon lata ma hamaya phanai bono hambai tamore nai je norok soba soman mani ama boni logi tongnai rongla bahai hambari nai acha nini mohungkai ha choti tamo tripura sagra di bahai ma tongkha norok tini chuba chuman mani मिले हम भाई tongthokana si sini nor agi di om thane si sini हाँ agi di om thaini khana ka खाना दा माने मालाया बा नुलाया हासुं माया तो मुं खाय खाना का nogya khotana दुनिया को tini nogui bahai ma tongkha पूरा एकदम पुरस्कार अच्छा। तो खले बा हम भाई engke norok no chuba churi phai ma hambai na मिले हम भाई tai bini logi tongnai rongla bahai hambaya phanai तो नो kaham acha nini mohungkai ani मुं खाय दन जय त्रिपुरा para hangkai para lai ro motam para एवं ग पुसराय pusrai tisha acha पुसराय para do bahai ma tongkha norok chuba chumanai Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
থাক চাংখানা আচ্ছা আগে রকম হাই মানু দে Jadi lau kai iya enggak mangkap le. Oh. Mantu mau ya. আচ্ছা yang na sikdi agai je di om thai rok hini bu mung khana kagi Ni aku. kana kon ra nu khagi Niya. no bu nu gya tini nu kui bahai ma tongkha Ini nungkar nungkar kok nakan ni bumu. Hakkan haka. chalabo ka hamna Lau ka ha. sak sak Hakka. আচ্ছা আচ্ছা agai tabuk di om thani logi tonne role no hamita mure nai Kambai ruk le cuma. যতন নিখানা আচ্ছা Selalu ka hambung muka ham. চেলাব কাহাম বুমু কাহাম দিয়ম থাই না ওংকাই দ দিয়ম থাই যাসে খাতং উৎপল হতে খাতং না আচ্ছা দ দ হামবাই